turabagambiriye mu izina rya Yesu. Nshuti bakundwa, turiko dusangira iki kiganiro irembo rifunganye. Ku mazina ndumuvuga butumwa nitwa Ndayizeye Jean Claude. Ni kiganiro tugiye kuzobandanya dukurikirana ku munsi wa gatatu no ku munsi w'Imana. Hari byinshi tuzoganira mwa kino kiganiro, kandi abazogenda bakurikirana kiganiro ndizera ko muzofashwa cyane. Rero twagomba dutangure kino kiganiro cyacu irembo rifunganye. Imbere yo gutangura n'ikiganiro cyacu twagomba tubanze gusenga Imana. Mana mushobora byose, data wa twese nye n'icubahiro, turagushimiye uyu munsi kongeye kutwemerera kuba duhagaze, kandi akanwa kacu kagiteranira kakavuga, amaso yacu akireba, amatwi yacu acumva. Turagushimiye ku bwa kino kiganiro tugiye gutanguza. Mana uzobane natwe, utugire neza, abazocumviriza baze bafashwe kandi baze bubakwe, imbaraga zamwe mu yera zize zibasange kandi kizane umusaruro, abakizwa bakizwe kugira ngo bakurikirane iri rembo rifunganye. Urakoze Mwami, turagushimiye, icubahiro kibi cawe mu izina rya Yesu, amen. Turasoma amajambo y'Imana dusanga mu gitabo cyanditswe na Matayo, igice cyaho c'indwi n'umurongo waho wa 13. Indanzi y'amajambo iravuga ngo irembo rifunganye. Haravuga ngo muce mw'irembo rifunganye, kuko irembo ryagutse n'inzira y'igihamo, ari byo bijana abantu mu mahonero, kandi abaricamwo ni benshi. Ariko irembo rifunganye n'inzira ntoya, n'ivyo bijana mu bugingo, kandi abahabona ni bake. Imana ishimwe cyane. Rero twagomba dusangire aya majambo ariko aradusigurira irembo rifunganye. Ubwa mbere turumvise ngo irembo rifunganye abaricamwo ni bake, ariko irembo ryagutse ngo ni inzira ijana mu mahonero, ngo kandi abaricamwo ni benshi cyane. Twagomba tubahishuke tubabwire ngo iri rembo rifunganye se ni iki? Irembo rifunganye rivuga ni rihe? Kuko amarembo tugenda tubona inzira nyinshi, turabona amarembo atandukanye ku mazu y'abantu akabaho irembo, ariko Bibiliya iriko iravuga ngo irembo rifunganye ishatse kuvuga iki? Ndagutangariza ngo irembo rifunganye uyu munsi Bibiliya iriko iratubwira ni Kristo Yesu, kuko abariko bamukurikira ni bake. Ariko irembo ryagutse ni inzira ijana mu mahonero. Iyo twitegereje ibiriko bibera mu isi, turabona ko abantu bose bariko bararondera ubuzima bworoshe. Mu mibereho yabo dushaka ubuzima bworoshe, mu byo tugenda turacamwo ntidushaka ibintu bigorana, ariko dushaka ahantu hiyaguye, ahantu dushobora guca tworoherewe. Ariko uyu munsi irembo rifunganye niwe Yesu Kristo, kandi turiko turabiraba abagenda bamukurikira ni bake. Rero Bibiliya ivuga ngo muce mw'irembo rifunganye, kuko irembo ryagutse ni inzira y'igihamo. Ese inzira y'igihamo dushaka kumva isobanura iki? Inzira y'igihamo uyu munsi turiko turakurikirana iravuga iki? Inzira y'igihamo turumva ko mu bijanye n'inzira abantu bagenda barafata, amahitamwo nabiri, inzira ni zibiri. Hari inzira iganisha mu mahonero, hakabaho n'inzira iganisha mu bugingo. Rero inzira yagutse iganisha abantu mu bugingo. Mwa kino kiganiro tuzogenda turakurikirana mbega ibiranga abantu bariko baraca mu irembo rifunganye nibiki? Abariko baraca mu nzira ifunganye, mu irembo rifunganye, ibibaranga nibiki? Tuzogenda turabikurikirana, kandi tuzosanga akeshi abeshi barananirwa no guca mu irembo rifunganye, kuko tuza gusanga ibiriyo by'ukuri turiko turabisoma muri Bibiliya, tuzosanga umenga biroroshe, ariko kuri benshi birabananiza, kubera hari ibintu bimwe bimwe bigenda biratubuza. Ariko irembo ryagutse abaricamwo ni benshi, kandi tuzogenda turabona impamvu boroherwa no guca mu irembo ryagutse nibiki. Tuzosanga ibyo bagenda barahura navyo abeshi bazogenda barasanga biborohereza mu buzima, ariko mu irembo rifunganye turasangamwo harimwo ibintu bitatworohereza bimwe bimwe. Hari ibyo bitubuza, ibyo tutakenera gukora, ibyo tutakenera kwambara, amagambo tutakenera kuvuga, ibyo tutakenera kuraba, ibyo tutakenera kwishushanyaho. Rero mu irembo rifunganye tuzosangayo bizogenda birafasha abantu benshi mu buzima, kandi uwari we wese azogenda arabona igicapo arimwo, azogenda ariraba mu cirore, kandi azogera igihe abona ko agomba guhinduka. Abazokwakira umwami Yesu Kristo bakemera kwifatanya n'abariko barafata irembo rifunganye,
tuzobaha umwanya wo gusengeranira, tuzosengera mwa kino kigwaniro ingwara zitandukanye, kuko hari ubushobozi Imana yatanze mu bagenda baraca mu irembo rifunganye, ubushobozi bwo gusengera ingwara, kuko hari amagambo tuzogenda dusuma Kristo nyene wenyene yatanze atusigurira ukuntu tugomba gusengera abagwayi, kandi muri twebwe harimo ububasha bwo gusengera ingwara zigakira. Rero mwa kino kiganiro tuzohahishurirwa amabanga menshi, kandi ku munsi w'Imana tuzomenya ukuri kwirambuye mu magambo asobanura irembo rifunganye. Murakoze, cyari kino kiganiro tugiye gusangira na mwebwe mugiye kucumviriza, abazogikurikirana mwese niteguye ko muzokwakira byinshi kandi muzohishurirwa byinshi mutari bwamenye. Yesu abahe umugisha. Yari umukozi w'Imana Ndayizeye Jean Claude, yari karabaganiriza kwano magambo, kandi mugiye kuzobandanya musangira amajambo mwa kino kiganiro irembo rifunganye. Imana ibahezagire, Yesu abahe umugisha. Reka turangize dusenga nkuko twatanguye gusenga. Yesu abagire neza. Data nyene icubahiro, turagushimiye, dushimye izina ryawe nyene icubahiro, dushimye ubushobozi bwawe, turagukengurukiye ku bwa kino kiganiro, turagushimiye kubagiye kumva ya majambo. Inzira twumvise ko ari inzira zibiri, irembo rifunganye n'irembo ryagutse. Urakoze mwami nyene icubahiro, turagushimiye kubagiye gufata inzira irembo rifunganye, kuko amahitamwo abiri, umwe wese azohitamwo inzira agomba gufata. Ariko mwa kino gihe ca none ndasengera umuntu agiye gufata irembo rifunganye, kuko ari irembo riganisha mu bugingo. Nizera ko Uwiteka Mana nyene ubushobozi atawohitamo kuba mu irembo ryagutse kugira ngo azaje mu nzira y'igihamo. Ariko turasenga kugira ngo umuntu wese uzumuha umutima wiyaguye wo kwakira amagambo, kugira ngo azahite mu irembo rifunganye, kuko twese twigombera kuzabona ubwiza bwawe kuri wa munsi. Urakoze nyene icubahiro, turagushimiye kuba mama bumvise ya magambo, turagushimiye ku muntu wese yakiriye ijambo, yabo umupapa, imisore n'inkumi. Turabasengera kugira ngo umuco wawe ubarasire mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze nyene icubahiro, turagushimiye mwami w'abami kugiye kubana natwe mwa kino kiganiro. Icubahiro kibi cawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane abumvise aya magambo.